Mae diwrnod Santes Dwynwen yn cael ei ddathlu bob 15 o Ionawr, bob blwyddyn felly. Ac mae'n diwrnod cenedlaethol, erbyn hyn mae'n diwrnod sydd yn adnabyddus yn fwy adnabyddus ella na gybio yn y blynyddoedd a fi felly. Ac rhyw fath o fersiwn Gymraeg o ddiwrnod San Folan tydio mewn ffordd, ond mae'n gyfle i ddathlu cariadon Cymru. Ac wrth gwrs wedi enwi ar ôl Santes Dwynwen. Mae hanes Santes Dwynwen yn ddifur ac eto'n yn ddyrus hefyd. Da ni'n cweit yn gwybod yn glir i hanes i chwaith nad o'n. Ie, mae braidd yn gymhleth achos mae dyn ni... mae dyn ni ystreion am Santes Dwynwen o y bydwarydd ganddo'r 15, ond maen nhw bawn y fod yn dod o Iolo Morgannwg o jyst yn neud pob math o stwff lan. Yn y cyfnod ond hefyd yn tynnu ar hyn draddodiadau. Ond mae gyda ni record amlwg iawn o'r canloesoedd o draddodiadau clir yng Nghymru am Santes Dwynwen. A maen nhw'n amlwg yn ffocysu ar Santes Dwynwen fel Santes Cariad. So oedd cerflun mor air o Dwynwen yn yr eglwys ar Ynys Ganddwyn yn y cyfnod canloesol. Achos mae lot o'r, wel mae cwbl o cywyddwyr yn sôn amdano fe. A mae Dafydd Gwilym yn ei gerdd yn gweud Dwynwen deigr arian degwch, da gwir o gor, fflamgwyr fflwch, dyddelw air, dydd o liriaw, digon driain ddynion draws. Mae dyddelw air yn denu'r holl bobl yn. Mae rhywbeth gwerthfawr hefyd, y symbol eiraidd ac ati. Yeah. A hefyd yn draddodiadol o'r fewn diwylliant poblogaidd, mae Dwynwen wastad efo gwallt gola gan fwyaf mewn... Delweddau felly. Dwi'n meddwl am hynna. Dyma'n ddim yn gweld yr elfen airaid yma felly. Mae'r elfen air yn ymbresennol o'r cerflun felly. Ia, felly. A hefyd bod Llanddwyn yr Ynys yn ganolfan pwysig iawn o Beryndod. A mi ffordd mae sut yfyr... mae'r elfen o alw ar Santes Dwynwen. Ti'n meddwl bod yna'n rhywbeth sy'n dal yn bresennol yn traddodiadau heddi? Yndi, i ryw raddau'n dal i fod, yndi, mae'r syniad o Beryrindod mor yn dal i fod yn eitha bwysig. Mae pobl yn dweud bod nhw'n mynd ar daith benodol i rwla hyd. Ond ia, mae yna, fel ti dweud, mae yna bobl yn mynd i Llanddwyn. Mae yna lle poblogaidd iawn i bobl ddyweddio erbyn hyn, lle. O, di, wrth gwrs, lot o'r ymdana. Dwi'n abod i pin sydd wedi ddyweddio yna. A ti wastad yn gweld y gyleidi yna yn cefn dy'r lluniau a popeth fel hynny gyda. Ia, a mae o'n... Mae'n ddarlun rhamantus erbyn hyn wrth gwrs yn cyd-fynd efo craidd, cariad a rhamant, ond eto pa rhywun yn cofio am yr elfennau fwy a'n rhamantus i stori Santes Dwynwen hefyd, lle mae'r cyfosod yna'n ddifur, lle, o ran hynny, ond mae'n ddifur o ran y traddodiadau chdi sôn yma efo yr elfen a barddoniaeth hanesyddol ag ati a sef mae yna gerddi serch diweddar yn sôn am Dwynwen o hyd oes felly mae'n ffigwr llenyddol erbyn hyn hefyd ydy mae'n ffigwr eitha nodedig felly. A mae elfen o ailgreu y traddodiad yn ffocysu ar Santes Dwynwen hytrach na Saint Follant yng Nghymru mae elfen o cymreigio rhywbeth mwy mwy cymysl mewn ffordd, ond mae traddodiad rili glir o defosiwn at Santes Dwynwen fel rhywbeth poblogaidd mewn i'r bydwaredd ganddo fel 15, so does dim gap mawr, a ni fan hyn yn Mangor, a o'n i sy'n darllen oedd yn arfer bod ffenest gwydr, so fel stained glass, y Mangor i Santes Dwynwen o'r canloesoedd hwyr. Ysgol, a mae'n wych bod hi'n digwydd yma a Mangor yn yr eglwys gadeirol, wrth gwrs, mae yna gysylltiadau felly sydd yn dod â, wel, dangos bod Dwynwen yn berthnasol i Fangor. O, yn sicr, ia. Eglwys Llanddwyn fi'n credu yn perthyn i Archdiacon Môn. Ia. So hwnna siwt oedd yn cael ei arian. Oedd ti Archdiacon Môn lawr fyna'r bwysau orsaf fysys, le oedd yr hen... Oedd y gorsaf post oedd e? O, ia. Ia, swyddfa post oedd e. O, reit. Hwnna le oedd ti Archdiacon... Ach, ddi, y cymwna, bwn y fod, arian Llanddwyn oedd yn talu am ran o hwnna. Argo, o gwych. Yn y cyfnod canoloesol, mae'r ffaith bod cymaint o bobl yn mynd i Llanddwyn er mwyn gofyn am ei help gyda cariad a pethau fel yna. Mae'na big money. Os mae rhywun gyda
perchnogaeth o eglwys Llanddwyn, ti'n cael fel yr arian mae'r perinion I gyd yn dod â mewn. Right. So mae'n ffordd mae'n syniad hyn o fel big business yeah. a Sanfolant a commercialisation yeah. a Llanddwyn, maen nhw ynglwm hefyd yeah. o'r cyfnod cynhara. Right. Mae dyn ni llythyr o Griffith Young cynghellio'r Glyn Dŵr. Pryd mae Glyn Dŵr jyst i cymryd cysylltu Aberystwyth a mae'r ryfel yn mynd yn rili dda. Mae'n ysgrifennu I marchogion Esgob Bangor, Griffith Young, yn gweud I nhw am ddiffyn Esgob Bangor sy'n cynnwyd Glyn Dŵr, fel bod fe'n cael yr arian I gyd o Ynys Llanddwyn. Argo. Achos mae bygythiad bydde hwnna'n mynd I Loegr, a felly yn tanseilio fel effort y gwrthryfelwyr. So mae'r... Hyd yn oed yng nghanol ryfel, yng nghanol gwrthryfel Glyn Dŵr, mae y perindod I Llanddwyn yn cario ymlaen a digon pwysig I gael ei sôn am mewn un o'r pryn lythyrau hyn sy'n gyda ni o'r ochr Gymraeg yn y ryfel yna. So mae'r cysylltiad falle rhwng Cymreicdod a Dwynwen a chariad a busnes yn un weddol gadarn, weddol hen. Mae'n ddorol iawn, sicr yr elfen, fel tyd yr elfen busnes mewn ffordd. Ac eto'r cysylltiad yna rhwng Cymreicdod a chariad mewn ffordd hefyd. Herwydd, wrth gwrs, mae'n Santes grefyddol felly Grisnogol. Ac wrth gwrs, un o hanfodion Grisnogaeth ydy cariad mewn ddifrid y cysyniad yna. A mae'n ddifir y ffaith mae Santes sgynna ni, ac nid Sant cariad felly bod o ddim yn rhywbeth patriarchaidd, bod o'n rhywbeth fwy, wrth gwrs, hanes trasig i Dwynwen, neu stori trasig I Dwynwen, ond eto mae'n dal yn eitha ddifir mae Santes gynna ni felly. Yeah. Ond eto nifir gweld yr ochr diwedd y gan di'r giniog yn ffordd oedd ar elfennau hynny mewn hefyd. Si'n wahanol I Fawlant? Ia, tad. Ia. Ia, so mae'n ddiddorol. Ia, wrth gwrs, ia.